tere hommikust kõikidele meie raadiokuulajatele. Hetkel, kallis Irmo, nagu sa näed, ma filmin sind ja kui sa tead, et filmimine toimub, siis sa tead, et midagi hirmsat hakkab juhtuma. Kuidas sulle juba praegu tundub olukorda? No, ma saan aru, millega tegemist on. Praegu head raadiokuule. Oota, ma võtan oma kaamera ka välja. Ja võta oma kaamera ka välja. Me filmime nüüd seda, mida raadiokuulajad peavad kunagi nägema. Sellepärast, et Sky Plusi hommikuramm on asunud tegema Jackassi. Mul on selline tunne. Hetkel meie stuudiosse on sisenenud mitu inimest. Käivad tõsised ettevalmistused ja tegelikult on lugu juba päris vana ja pikk. Kunagi tuli jutuks, et Hirmo naine ei ole üldse sellega rahul. Et Hirmol on selg liiga karvane. Oli see nii või? Ei, no eks ma olen etteheiteid saanud, jah. Praegu on tegelikult muidugi suuremaks probleemiks kerge habe, mis mul on näkku on kasvanud. Ma loodan, et seda nüüd eemaldama ei hakata. Sellega ei olda rahul. Sellega ei olda ka rahul, jah. Aga olge mausad, rannahooeg on saabumas ja kuhu sa lähedski hirmsa karvase seljaga. Seda enam, et sa oled kõvasti trenni teinud. Ja need lihased ei paista lihtsalt karvadelt välja. Ja täna tuleb ju stuudiosse küll aga personaaltreener. No just. Tunni aja pärast, et... Sa saad tolle siis nii-öelda demonstreerida oma... oma uut selga või? Ehk siis head raadiokuulajad, praegu toimub siin ja praegu otse eetris Sky Plusi stuudios Hirmo selja karvade eemaldamine, ehk siis epilatsioon. Ja selleks puhuks on meile siia siis tuldud appi spetsialistid. Olge mausad, kes on Hirmo ära muretsenud, on oma ala professionaalide. Ma vaatan jah, et kõik aparaadid, kõik on olemas siin, et äkki spetsialist tuleb, ütleb ka paar sõna, millega tegemist on. Tere, tegu on depilatsiooniga. Ja. Mis aparaat on? Aparaat, vahapadruniaparaat. Vahapadruniaparaat. Ma olen siia, ma olen viskipadruniga kokku puutunud. Hirmo, kas sa arvasid, et me teeme mingi laserpadruniga? Ei, vana hea vahatamine. No selge. Paneme aparaadi sooja siis. Nii, Hirmo peab särgi nüüd seljast ära viskama. Viskama siia selle laua peale pikali. Meil on lisandunud ka programmidirektor, kes ei tahtnud sellest küll ilma jääda. Lailis. Kas padrun peab ka soojenema või? See on juba soe. See on juba soe. Siin on kõik juba sooja pandud. Ära muretse sellepärast. Ära sellepärast muretse. Nii, egas midagi. Ava, treenitud. Oot, kõigepealt nüüd näita selga. On ikka karmane või? No ei ole väga hulle, ausalt öelda. Ma kartsin, et sealt tuleb nagu hullem manki välja. Viskab. Kas see, äkki teeme eest ka puhtaks, ilusaks, siledaks? Et kui juba oleks tegelikult? Ei, eest küll ei tee. Tahan ikka välja näha nagu Austin Powers. No väga hea, ole siis, ole ja viska ennast siia niimoodi kenasti pikali. Väga hea, nii. Siruli. Väga kena, teeme poisi ikka rannahooajaks ilusaks. Oi, kui mugav ja mõnus. On mugav ja mõnus. No, ma klapid ka vähe, siis ma kuulen, mis... No, pane klapid vähe. See on ikka DJ värk, no. Ikka klapid peavad peas olema, jah. Nii. Ja me... Me lubame siis, et see video saab olema alla 18 keelatud, et siin on ikkagi nii palju paljast pinda. Ja olgeme ausad, me... Leidsime sulle Eesti Vabariigi kõige ilusama epileerija. Kõige parema vahataja. Ei, ta ei tegelikult on ta alles praktikant, jah. Et ta just tuli asja koolist ja teda pole ühtegi salongi tööle võetud veel. Ta peab ennast tõestama, et see on nagu tema CV-sse läheb nüüd kirja. Et see on tema nagu video CV, et nüüd on hea minna ja kuskilt seda tööd saada endale. Ma saan aru, et Kivisar, sa ei ole sellega kokku puutunud varem. Ei, ma olen selles mõttes kokku puutunud, ma olen ise need eemaldanud. Mis on? Kas juba peab valus olema või? Ei, veel ei ole. Ei ole, see on alles soenduse. See on soendus, jah? Jah, praegu... Praegu mind vahatatakse, siis ma saan aru või? Aga praegu oli valus juba või? Natuke oli, jah? Miski ebamugav. Nii? Ai! Ei ole nii. Sealt on juba lihtsam. See oli mingi eriti valus koht. Oi, kui karvane see lapp pärast on. Nii, noormes on agoonias. Siin võiks hõigata küll, et ema anna padrune, aga loodetavasti ei ole need vahapadrune. Igas kuskilt sealt, kui tuleb tunni aja pärast treener, siis peab küsima, et mis lihase pealt on kõige valusam? Kas see on see mingi selja lai lihas või mingi delta lihas või jumal teab, mis asi see on, aga... Ülemine, et ülevalt poolt on valusam.
No kuule, Irma, nüüd sa saad küll nädalavahetusel seksi. Arvad või? No kui sa lähed nii ilusa seljaga. Oota, las ma proovin ka, oota. Kelk hoia eemale. Kelk tahab. Kus sa oled, ma võin siin lüüa. Oota kohe, vaik. No. See oli nagu eriti valus. Kelk rahulikumalt oleks tõmmanud. Aega mööda. No. Kuidas see selg läheb päris ägedaks sul, kuule? Läheb siledaks või? Tegelikult ka. Kas läheb ka punaseks? Kuule, seal on punast ja pruuni ja see on ikka päris õudne tegelikult. Ära sealt tõmbole ja... Ei ole midagi, teeme ikka ilusaks kõik. Sest ma... Vaata, kus lihased tulevad välja, vaata, kus lihas mängib. Vana trennimees. Vägev. Ai. Oleks ikkagi eeldanud, et siia laua külge tõmmatakse nagu rihmadega patsient kinni. No sa oled tugev mees. Et kus sa pääseda? Kas selle protseduuri käigus, no jah, kui teil on tegemist siin ikkagi nii-öelda algaja praktikandiga, et siis ei saa küsida, et kas... Ai! Et kas keegi vahepeal tagajalaga ka annud sellele vahatajale? Ei ole, jah? Tagajalaga? No vaata, nagu sa lähed, ma ei tea, obust kuskilt tagant poolt otsast silitama, et siis võid saada nagu kabjaga. Ma saan aru, et see Hirmo ei ole varem selle asjaga kokku puutunud. Ei, selle asjaga ma tõesti ei ole kokku puutunud. Ja see on mõnigi naljaks, et vahepeal on ka kõdi natukene. Mis hetkel see kõdi on? Ja kõdi on siis, kui selle... Ai! Kelkule Hirmol on kõdi, kuule tõmba ise vahepeal, et see kõdi ära lõpeks. Ei, vaata, kõdi on siis, kui seda... Ota? Seda ma... Ei, kelku, hoia eemole, kurrat, sul on käed desinfitseerimata, raisk, mine ära! Kas sa saad või? Mine ära! Ei lase ligi, perustab. Ei lase, jah, vaigus. See ei ole väga hull. Oi, on hull, noh. See on hullem, kui sa oskad arvata, raisk. Mõnus. Enamus on peaaegu juba tehtud. Jah, tundub küll nii. Abikaasa saatsi ka sõnumi. Näita abikaasa sõnumit. Ütles, et hea töö, et ta tervitab hommikuprogrammi tegijaid. No näed siis nüüd. Aga mis siis ikka? No aga nüüd on vähemalt suveks uus selge. Nüüd ma saan küll kindlasti minna näiteks Weekend Festivalil Maikas esinema. Ma arvan, et jätame nüüd siia selle, jätame siin meie depilatsiooni miisu seda asja lõpetama. Kas nüüd on hullem osa mööda see? Tundub, et töö on väga ilus ja korralik. Kas meil oli see, kust meil, mis sa longist me tõime inimese kohale? Depilatsioonipuduaar. Mis asi? Depilatsioonipuduaar. Depilatsioonipuduaar. Populaarsem koht. Kõige populaarsem koht, Irmo. Ma räägin, ainult ülim proht oli sulle kohale. Ei, no ma räägin, et sellega võib ära harjuda, siis hakkad seal käima. Ma ei tea, kui huvitav on raadiokuulajad. Tal seda karjuvad Irmod nüüd veel edasi pikalt kuulata. Ma usun, et me läheme siit väikesele muusikalisele vahepalale ja mis siin muud, kui see lugu tulebki, siis pühendada meie tänasele patsiendile. Yo, what's up, we are When I walk on by, girls be looking like Debbie Fly. I pimp to the beat, walking down the street in my new the freak, yeah. This is how I roll. Masendav. Masendav, aga ilus, vaadake no, kui ilus. Ma ise kahjuks selja raha ei näe. Ooooooh. Pena ma tahavaate kaamerat kasutama.